Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura sidadaun na'in-rua hatama roupa IKS iha munisípiu Bobonaro no gazolina litru 8 iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Portavós Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Arnaldo Araújo, hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira semana ne'e, iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili, relasiona ho situasaun atuál. Tuir portavós Komandu Jerál PNTL, Arnaldo Araújo, tuku 12 UPF halo auto-stop, kaptura sidadaun timoroan na'in-rua ne'ebé fila husi Balibo, foti sasán atributu arte marsiais IKS hamutuk 145 pares, no fogetes abandonadu iha dalan ninin. Entretantu, iha loron hanesan, loron 23 fulan Novembru tinan 2021, oras tuku 11 iha postu UPF Derok 6, kaptura estudante mane na'in-rua ne'ebé tama ho dalan ilegál. Hetan fogetes abandonadus, fogetes ne'ebé maka ema husik hela iha dalan, husik iha dalan, i sira konsege foti fogetes sira-ne'e, mai rai hela iha komandu munisípiu. Iha loron hanesan dia 23/11/21, UPF komandu UPF Oekusi nian, halo apresaun ba sasán ilegál, sira maliana, hodi submete ba iha Ministériu Públiku. Iha loron 23/11/2021, oras mais ou menos 11 horas, postu UPF Derok 6 kaptura estudante na'in-rua ne'ebé mak tama ilegál, tanba sira-nia pasaporte mate, tama mai, i oras daudaun, komandu UPF Bobonaro entrega ona ba iha karantina Batugadé, hodi submete ba iha karantina. Enkuantu UPF RAEOA halo apresaun ba sasán ilegál, gazolina jerigen 8, no entrega ba Komandu PNTL RAEOA, hodi kontinua prosesa. Foti kaer gazolina jerigen 8, i oras daudaun entrega ona ba Komandu Munisípiu Oekusi, hodi halo prosesu de'it. Antes ne'e, iha loron 10 fulan Novembru tinan 2021, oras tuku 10 liu minutu 30, oras Timor-Leste, Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro halo apresaun ba sasán ne'ebé konsidera kontrabandu, hanesan kilat anin ho modelu Sharp Tiger 8, no fogetes kaixa tolu iha fronteira Bobonaro. Portavós Komandu Jerál Munisípiu Dili, Arnaldo Araújo, husu ba sidadaun hotu atu labele atravesa liu fronteira se wainhira la iha interese no hatama sasán ilegál. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.